maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti, je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti, je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo wala kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo wala ya kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Sote twafahamu dunia inatudumu. Tunajua kwamba tunakufa, ila hatujui siku wala saa. Na la kushangaza, bado twaishi maisha ya kutojali. Twafaa kuishi tukijua kwamba leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Sote twafahamu duniani hatudumu. Tunajua kwamba tunakufa, ila hatujui siku wala saa. Siri hii yanishangaza. Bwana, tufunze kuhesabu siku zetu kwa hekima. Tunapoishi tuishi tukijua leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo wala ya kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo wala ya kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo wala ya kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza.
kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye maisha yetu ya Ukristo, maana ya kesho hatujui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Kifo kimekuwa tisho kubwa, kinachukua wapendwa wetu. Tumesononeka mioyoni mwetu, tunaomba Bwana tufariji, tuhurumie. Kifo kimekuwa tisho kubwa, kinachukua wapendwa wetu. Tumesononeka mioyoni mwetu, tunaomba Bwana tufariji, tuhurumie. Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala watafufuliwa, tukutane nao. Kifo hakitakuwa na mamlaka tena. Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala watafufuliwa, tukutane nao. Kifo hakitakuwa na mamlaka tena. Mayatima watakutana na wazazi wao, wajane msilie, Mungu ayajua. Walolala watafufuliwa, na isubiri sana siku hiyo. Mayatima watakutana na wazazi wao, wajane msilie, Mungu ayajua. Walolala watafufuliwa, na isubiri sana siku hiyo. Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala watafufuliwa, tukutane nao. Kifo hakitakuwa na mamlaka tena. Asubuhi njema
yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala watafufuliwa, tukutane nao. Kifo hakitakuwa na mamlaka tena. Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala tuliishi pamoja, tulikula pamoja na yeye, tulicheka pamoja na yeye, na sasa hayupo tena. Kwa kweli yasononesha sana, twashindwa japo kifo ni jambo la kawaida, likija huwa ni geni. Tuliishi pamoja, tulikula pamoja na yeye, tulicheka pamoja na yeye, na sasa hayupo tena. Kwa kweli yasononesha sana, twashindwa kuvumilia, japo kifo ni jambo la kawaida, likija huwa ni geni. Twahuzunika sana, ulitupenda sana, tulikupenda sana, aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi, tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni, ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi, tutaonana tena. Baba wa mayatima, mume wa wajane, twaomba neema na fadhili zako zishuke, ufariji waliofiriwa, peke yao hawawezi, wanatamani jua litue kwa machungu wanayopitia Bwana, giza kubwa la wafunika. Baba wa mayatima, mume
wanatamani jua litue kwa machungu wanayopitia Bwana, giza kubwa la wafunika. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana. Ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana. Ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana. Ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana. Ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Kwa heri tumerane, tore ndogo semeria, maema mbieye montororane, emambiengi ya Yesu
kagocha, kwa heri tumerane. Semeria ma emambieye montororane emambiengi ya Yesu kagocha, kwa heri tumerane. Tore nogo semeria ma emambieye montororane kagocha, kwa heri tumerane. Tore nogo semeria ma emambieye montororane emambiengi ya Yesu kagocha, kwa heri tumerane. Semeria ma emambieye montororane emambiengi ya Yesu kagocha, kwa heri tumerane. Upesi sana, kile jicho litamwona na wale waliomchoma wote watamwona. Yesu Kristo atupae tumaini kubwa, mchungaji wa kipekee anakuja upesi sana. Bwana aliye hai anakuja upesi sana, kile jicho litamwona na wale waliomchoma wote watamwona. Yesu Kristo atupae tumaini kubwa, mchungaji wa kipekee anakuja upesi sana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa. Tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa. Tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana.
wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Sitafuti mali wala utajiri, nataka kwa yakini nipate Mwokozi. Chuoni mwa ufalme niambie Yesu, jina langu yakini limeandikwaje? Limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni? Limeandikwaje? Dhambi zangu ni nyingi, ni kama mchanga, lakini damu yako Mwokozi yatosha. Kwani umeahidi zijapo nyekundu zitakuwa nyeupe ilivyo theluji. Limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni? Limeandikwaje? Sana wa majumba makuu, walipo malaika mji bila hofu, wakaapo waliona mavazi safi. Limeandikwa sasa jina langu huko. Limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni? Limeandikwaje? Limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni?
limeandikwaje? Ninakupenda zaidi ya vyote vingine, kwani umenipa raha na amani Bwana. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa, damu utakasa. Jua hukaribu kuliko dunia, kukumbuka ni tamu kupita kuiba. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa, damu utakasa. Wanifurahisha na nitafurahi pasipo upendo wako, naona huzuni. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa, damu utakasa. Itakuwaje Mwokozi kukaa na wewe, ikiwa ulimwenguni tuna furaha hii. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa, damu utakasa. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa, damu utakasa.
abuchire ase ense yagira lituko nigotokorera mono omonene nigotokogosaba totinye amariga amakweri abuchire ase ense yagira lituko nigotokorera mono omonene nigotokogosaba totinye amariga tobe nogosembere bona ekero yesarache bareba kote babakiwe itukero amakweri nabuwe tamenye garo asamakwera talo tobe nogosembere bona ekero yesarache bareba kote babakiwe itukero amakweri nabuwe tamenye garo asamakwera talo. Matigiru n'abamino bangoye sangwa chare abatinya mariga natogende amonere asoma chomuya asama kweri ataberinde abamito abo matigiru n'abamino bangoye sangwa chare abatinya mariga natogende amonere asoma chomuya asama kweri ataberinde tobe nogosembere bona ekero yesarache bareba kote babakiwe itukero amakweri nabuwe tamenye garo asamakwera talo tobe nogosembere bona ekero yesarache bareba kote babakiwe itukero amakweri nabuwe tamenye garo asamakwera talo. tobe nogosembere bona ekero yesarache bareba kote babakiwe itukero amakweri nabuwe tamenye garo asamakwera talo tobe nogosembere bona ekero yesarache bareba kote babakiwe itukero amakweri nabuwe tamenye garo asamakwera talo tobe nogosembere bona ekero yesarache bareba kote babakiwe itukero amakweri nabuwe tamenye garo asamakwera talo tobe nogosembere bona ekero yesarache bareba kote babakiwe itukero amakweri nabuwe tamenye garo asamakwera talo. Ikatokwe obugima bwetu nigo bure owenge muno amatuko aito ase enseye nigo abarire korende goetera ase ogupa kwa Yesu nakoboka akayabuwa amakweri mono amakweri tawate kobuwa ase tore sigo ikatokwe obugima bwetu nigo bure owenge muno amatuko aito ase enseye nigo abarire korende goetera ase ogupa kwa Yesu nakoboka akayabuwa amakweri mono amakweri tawate kobuwa ase tore nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokiwa ngocherekero torarorane n'abancho baito baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engira asa makweri obororo nokweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokiwa ngocherekero torarorane n'abancho baito baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engira asa makweri obororo nokweumia bitabe orinde.
Toyensenye, toyetige ensenye. Ekiagera mangana eritangani, aikire goetahe. Nonya tokorera, tiga torere tobate ogosemeria. Emambia yokobo kibo ngocherekero torarorane n'abanchwa baito. Maria bararete ase chindera, ntoirwe ase ense engia. Asa makweri obororo no kweumia bitabe orinde. Nonya tokorera, tiga torere tobate ogosemeria. Emambia yokobo kibo ngocherekero torarorane n'abanchwa baito. Maria bararete ase chindera, ntoirwe ase ense engia. Asa makweri obororo no kweumia bitabe orinde. Nonya tokorera, tiga torere tobate ogosemeria. Emambia yokobo kibo ngocherekero torarorane n'abanchwa baito. Maria bararete ase chindera, ntoirwe ase ense engia. Asa makweri obororo no kweumia bitabe orinde. Nonya tokorera, tiga torere tobate ogosemeria. Emambia yokobo kibo ngocherekero torarorane n'abanchwa baito. Maria bararete ase chindera, ntoirwe ase ense engia. Asa makweri obororo no kweumia bitabe orinde. Amakweria yana maganga, amakweria yana maro. Aira banchwa baito chinchera ao ao. Nonya para basiria matma, abande basira barase chinyumba chao. Abande bakwera sama boko ya banyaktari. Tito chanigwa na makweria ya kere sarache. Nasiriwe kito chanigwa na makweria ya kere sarache. Nasiriwe remereria abamito. Kito chanigwa ase oyorarire. Emame yokoboke wango chere mwango ina. Waria bozi barareta se yeso baboke. Tawe memere yogo takwa. Amakwere ya tuchanire abuwe. Remereria abamito. Kito chanigwa ase oyorarire. Emame yokoboke wango chere mwango ina. Waria bozi barareta se yeso baboke. Tawe memere yogo takwa. Amakwere ya tuchanire abuwe. Rakiaba minto abatua tiga iretore moyo. Tiga toro sie chinchera chiaito. Natorare torare tora somo nenere. Tukoro kawa kiwa towa kenaba. Oh, gakiaba minto abatua tiga iretore moyo. Tiga toro sie chinchera chiaito. Natorare torare tora somo nenere. Tukoro kawa kiwa towa kenaba cheru. Remereria abamito. Kito chanigwa ase oyorarire. Emame yokoboke wango chere mwango ina. Waria bozi barareta se yeso baboke. Tawe memere yogo takwa. Amakwere ya tuchanire abuwe. Remereria abamito. Kito chanigwa ase oyorarire. Emame yokoboke wango chere mwango ina. Waria bozi barareta se yeso baboke. Tawe memere yogo takwa. Amakwere ya tuchanire abuwe. Remereria abamito. Kito chanigwa ase oyorarire. Emame yokoboke wango chere mwango ina. Waria bozi barareta se yeso baboke. Tawe memere yogo takwa. Amakwere ya tuchanire abuwe.
ase oyorarire emangeyo kubo kiwango chere wango iga maria bosi marareta se yeso baboke tawe bebere ya batakwa amakwere ya tuchandire abuwe remerere abamito kitachandirwa ase oyorarire emangeyo kubo kiwango chere wango iga maria bosi marareta se yeso baboke tawe bebere ya batakwa amakwere ya tuchandire abuwe remerere abamito kitachandirwa ase oyorarire emangeyo kubo kiwango chere wango iga maria bosi marareta se yeso baboke tawe bebere ya batakwa amakwere ya tuchandire abuwe. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake ni chache za kuishi duniani, zahesabika si nyingi. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake ni chache za kuishi duniani, zahesabika si nyingi. Habari njema ni hii ya kwamba lipo tumaini kwa wote wamtumaini ya Mungu, watafufuliwa na wanao uzima wa milele. Mungu awe faraja na tumaini jipya kwa walopoteza ndugu, jamaa na marafiki. Habari njema ni hii ya kwamba lipo tumaini kwa wote wamtumaini ya Mungu, watafufuliwa na wanao uzima wa milele. Mungu awe faraja na tumaini jipya kwa walopoteza ndugu, jamaa na marafiki. Machozi usilie, waliokufa wote watafufuliwa. Tutakutana nao, tufurahi nao, tutacheza nao, tukiwa washindi wa dhambi. Tutaimba nao, tukizunguka zunguka kiti kile cha enzi mbinguni. Mauti wala machozi hayatakuwepo tena. Machozi usilie, waliokufa wote watafufuliwa. Tutakutana nao, tufurahi nao, tutacheza nao, tukiwa washindi wa dhambi. Tutaimba nao, tukizunguka zunguka kiti kile cha enzi mbinguni. Mauti wala machozi hayatakuwepo tena. Habari njema ni hii ya kwamba lipo tumaini kwa wote wamtumaini ya Mungu, watafufuliwa na wanao uzima wa milele. Yamano asiasiri baga ya karawate bana kundongina roke na beli ndo ngambaro ba kwete kwa sabati kete sobo abangi nyolete mongina baba sa morali ale ko nyakote bange ne sobo ko yama kere iye karona tere na iga anti nyaboko ralia ngoturia na baba morangi igo baigwete biyanga barore ndego mwabo barore nyangweso mwabo barore nyabeli mwabo muna bona nyabeli no ikana stari tenango ndie radio ni no arari ni nyabeli na bande bari nga nyangweso no bara banta bange sana torko rumbu indo chaba minto barari babo sendi bararia mauru bararia banta bange umuroyo ndo chinga ningwa na mangana mange tuamoro kiro muororo lakini nje mwadim na no mutindi eberi ekera kire igaro muororo ekero tara tosira ile yaye nandi ndukia muoro imono ne ringana ria nyasaye igo kero tonya go emboro mupira mata aria yamana moje na ba mugwate satia kamwa kichingu dichingu ari to kumanya
igo nyasaye omorosiri bakobeire omorisia ogwene iga nari kobainyoria iga nyaberi iga ari omorisia bwa ekanisa iga ari bwa ekenyoro iga ari bwa abairi iga ari bwa abasani iga abanto abo bonsi baparansigwe buya amatanga aye abe ayamasikani kere ekiombe gekonu buya indoche babo ebarisumukaya no barani nade mokoyone bakorete egasi ene ane ebiti indoche manani igaria bang'ina roma mote abantu abange sana bana baminto barari kwani nga bantu iga indoche nyokaria Douglas bia mono sana abo baba morangi nyasaye tigakoremie baba morangi nonyigwete among'ina ndi nyaboke nonyigwete torera twitania kerengo nande muroche emibiri ino munere mwarerire emiaka etari meke nyasaye abakonye nande abaremie morere n'obong'aini nande more ntogokong'u bonde abairi baito mbuya bonaso gotubwatesia tiga emibiri yaye ekoreke koreng'ana buna nyasaye aranche ekiegera nere okoru bionsi nere okoru bionsi embura netuma mbine etatua ase gotwera no emeribiri ekoerera getatue tunashukuru igo nyasaye tiga bansenie kokanaro omweshimiwa sirong'ana ikaransa ategerete mbuya mono tokorora ng'a mbuya turi inche nebanisi ndege nere morangi akobwati mbuya mono iyo minto emusi mbuya mono seribaga mbia bona samong'ana maya esukuru ya mabuko familia mwalimu, my colleague, my mentor, Madam Joyce, abana bao ne entire family and the family on behalf of Amabuko DOK Comprehensive School tunakora monaini kwa letra magomba ito ne familia ne kwa abana bairi bana bali pole sana asa ikabe na ino kuno no liara andia tolera toetani yani matengo mwalimu wanyanero batolemia school kuna nchonkonyire mono onye kindo mo umurayoye he has been my leader, he has been my counselor obero konkonya mang abo solo stament to sinto stretigo got tole merelie tolera toetani kera yasaya auto tevinga bali ba kwa somo nene mbale no goseme bono kono kora ama isha aliama tanga tabanga etano life naro aba to bole mubuna ba Kristo ngano oyo mintora rabono ntomerane entonye toko bwati encherelia amen. Thank you so much. Nabekororeka ng'a omwalimu ekerarenga gusukuru nabare gokora egasi engiya naende nkobamanyiga tari gachakire egasi it happened singa the late Elder Nyaberi igo twairutwe a college the same time naende omonto toirete the late Principal Omoyo akaenda Kamwenja nche nkagenda Kilimambogo kuna twakorete tukamana gotumu botende yarenge nkong ago no twarusetirie tanga abantu bakora egasi botende n'amachuma that's why akorugura ichuma igo okorire egasi enene naende nyasaye omoseseni in a special way so igo tumetoka mbali lakini Mungu bado ataendelea kutushikilia familia tunawapatia pole bono ekanisa alia sago shiriki tale kunkaige polisi egere arutenga nemo kurotomanya kwa ndama buko mba menya na chairman our friend egere ogukwana mangana abere naboko nyoranga twale maniri bia mana asiri baga na inchende omorisho to asenga ngaya ko kurara kurwasi boy kubwenzi samaria tamukaya oibugo bari nkaera alie factory Nyankoba and apart from Oborisia inaire gas na bari mibechai
mo director bwecha ase esoni ya mabuko kairete iga waere witin bona abandi barure bagoteba Morisia na tokolere egasi engiya n'omonto orenge focus tatageteriogi nonya nasini kara bantu mokwoga tarikorora buya lakini rende chingaki chiaikire akorwa soboiko bwense namatuko nyasaye amwaete akomenyesi ase ense narage kenare goteba efamili yaye oyore omong'ina omwabo abamura bamwabo abana baye pole ase eng'encho Morisia anyare koba okorara korwa ase oboiko bwense. Chairman, ng'ana eyemo iga tumanye korwa togenda biticha ase madam wao kora egasi egere tumanye korana bitogoso biyama miano masosere mone sotari bageriga nainte na mabuko tebie efamilia nyatang na abana babintu chikasi nikiane n'abantu bwange bonse na pole wasiriri umugambi umuntu obwate amaroro ay'obukumi kunanje namenyire n'oyo mito Bernard saidi age emyaka 30 ali amabuko gagitoka hari omusai bakabona obatire alire kuritaya usaritayire bakatwalira abachuko kurende Esai nabwate kiroyo amatuka akomenya asense yeiga nyaberi garara yari yasira tigire family bantu balebuya igakire gotobwatira ribaga naintu tumubwate ojasakire no tari saa ebibilia goteba iga otararara omogiga okogenda iga twensi ikatorare amanya kuigorwa asoboia togenda iga bena atyo minto tanganire noaramo naintwe tomabuko mumanya itenuto mwaka kambe noara Francis Mabibe Momora the next neighbor bamabuka maite Bernard ikamenya itukundi nonye elimo Bernard winararire anyako kiara uheteuna nakoleteke noyo minto evanisindega teba nomutamanyeti Bernard tari mwaro na moko mwakagera igabwate ndokana abwate principle nebinta menyete na birobio bitari gwetania ase biriatagete gokora andi biribire ebironge igo bono Bernard n'omonto orara orenge organize korwa ekanisa ase akora esukuru yaye nakora nyamagesa emiaka emingi sana kunatete amabuko esukuru kinde kinyinga aitere tukoneri mutabu no obawasina na mwalimu onde nkase kenyoro bantu baito bake wana mumanyite Bernard nere na prince bararete nere otiota kobesiro yomuchiyo for the wisdom esukuru ya biticha ando nyang konyora nare ba koyete nkoyo komoaria digoma through our leaders baberega narito gochigokora yeah. Thank you, MC. A family ya pen mamo mwabo pen abana ba mwabo bara abairi n'abasani n'abakwanira mbiyamole
nche no mwet teacher of teacher. DOK as Madam Joyce. I got saw me around my deputy. Is my deputy. Lakini ndio tuaranga na watu wale ngukwa na aiga kangana kamo. Aende go chinto akwe bicha. Goji abali mbali bana mwacha aiga mura nchukungo goji. And I also had some pure members present with me. Let them come. To akwe bicha aiga ndiko kwa na makana mangese nje chinsa. No ana Bible no baichira. But the end of the represent because of time. Please, tenena. Again, the narco kwana. Umwari arekoro kora ati skuru even. Akora mabuko nando kora viti. Nando ruwale. Umaenda kolega aspoka ngaja ukuminga. This is a wonderful teacher. Na chiete karibu kwete nganaruwale te tukagenda ya mabuko. Na wana nyola ngana ruwalete ya mada mwara wante binga ako chiko ikaransa kai nikende kunego ikasa moja na nusu umoja akire bitina ayo mana te banga no mutindi sana umuboringa abana baba nyene ngayoga tiget no ma te mara muna bago tikana necha kominyoke gas so he was farm na anda takete gasi ekorwe. So I love him for that. Wana taliba ya go somi, wana taliba ya mada mwa go somi, lakini egwete nga wana baba nyene bakole ndike ba somi we. Ine ga simbe osengia. Nga nyasaye ka go ine ke taliki yao na ye kora kuno bwena te go kora. Banya toliko soka no bwata abana bali bao, rabuno ko babe. Abatogo somi. Tikatuwe wo mufano yonga aliyestogo kolegas. Tuerwe tufanye kazi kwa bidii na linya sara koleki ala tosesenie. So aiga tubata walimu abande koraba skiro chirole madam digaba kwa Marieta, then our POM ato sabere. By the way, the teacher parish father has been here. Gochara aiga sama sabaji sijamo kono. Like we usually come here on daily basis. Call me madam ne familia abo. So oyo no katekista atatuongoza kwa maombi mafupi tu. So Lieta please. Nenda sefa mlingo ba pole. Samarieta ngoro Judy Isaboke. Biamono asili baga na intumune port management ya mtija eto kure ngora go cha senke yiga rumwa ka peni orali familia yabo umongino echois oyo cha sisi kuri muno mwali mwa mna chikero ga ukwana odokore agende to kore milime mena sisi ku nonye mwako yo ruarte lakini nenda kairwa senge njoko nenda bana mambacha kwa pero kende mune na wan ne kise mombali bali ndo sabere familia ngi sagwa mangenya sagwa chinjama aba kitere aba sinuru kiru ko yena to masabere nya sa to magite ngi se yega ngwe to tole ero moyo tole mami ndukayo una mali kama chano kwa ngulisi kitabu kya yusa no yele ke bungo nane ya bate abaiga omuntu ndoche bono ta kondo na ino nyangake bona ino ndoche wangwe gatindio oina yu kwa ntamangana aba kabari beri goma ondena uri bari kukoya enkoyo no na marem atoka tatoge. At that time tiganda angalia viongozi vyetu, we are privileged to have our leaders, our former leaders and the current leaders from our MCAs narara ando manyeta bande bale batamanyetie nga Mugabe siro kanwarega tena koranji oyo mbra nyoko takia ko nyoko romo sirete uma ko na juo ja. These are our leaders and we need to identify them. Dingane di moiga egere oire dio Mugabe sironga rasto kara ya mono se libaga na ije tigangire libaga ri kyase abami toga iga
Bernard no yomi to ga yani yangire ngore kero borro no bole na tunya kwa na tura kwa na tunya koirorera na inde toirorere lakini ndo konya echamiri kyagera mbagwa to borro na manye lakini bya twegene nga twespino toroje una abami to batekere godeba na ndo muno moragore kwe kanisa goigo bwe bibilia ya twegene ngari tukyarimo na itwe nga togenda sipena diachi tatiga totalimanye asebono iga yo tubwatirane aye ni bubuya kuno moyiga mambi orabe aye ni bubuya no bosira bwaye aina ro turaganye na korere gutiganze bembiyamo biyamo nabagambi baitu naendo mocho yo tole onyatangi ntubwate viongozi aroro. We have Madam Director Ogusi Mwalimu Sako, we have Madam BC, Madam Joyce Oyore nere umongina umaremu. We have leaders na banda bangi naende umuntu akamonyeranga na noyena bwatu rusaki gocha igo you are blessed mugambi kwa naberegera tukon yama bana banyasaye bami kumwe kansra so bakongo barambi yamore sanomya batu konsi yamona sa na inche inkwe bagoteba nga nengora ucho somo jonya tan mongna monyanki teramono obugwata mabebe anti choice ne kikase ni chiane pole aliogwanja enseyo kwebora unkoro ogokunkoro twensi no torochi ekinga kikitaraika lakini rendege ntongo taban kelinga eto koremereria kere amangana ya abaire n'abalisi basabire abuya kabisa togo saba ngari koria mambi kibuya nande batoraye biya umorogori onyaberi yoere biya gochaga inche yaberi orale ne yanko yane nagwate aba mwalimu ekene omoirio monne sana intu twakwekeranya basana bai bali mwachira na twajira umusabara ku bosongo ase bali banyara gotokonya abatware ngo musabara enko bateinga mbia mono nana botwaje biyake goja kende getayo bagatwikira somo chiwe bantu bali mokonya gokonya somo chyoyo mbia mono igatobwata ne kurubono baka mambi toya ni yango yane buya samaria tango ko moske Benson Sironga yo Sironga seitoniga samuinama alemanga tano ogwonere na kabeiro morai we ward yeye bali batamanyeti eyekoro kuri Goma ward Nyamira County morai mwe MCA motule we ward yeye ri Goma se miaka 10 antaba yas kabisa tari rais kwa we miaka yons engo batenga mbia mono njabono mwangedari baga nkabera ka enkaranse tendigeretie ande bona atwa experience bona njene province no mocho corona ande genta sabire mokoma iyo muntu ga sabire mintu bora kwayo ngokora tugucha twale konyora umako yo mwabonya tangi ore mutuwa inchu okwanengane yemo akyo akere ababozi batu bwati sirimbi yamono egera tukono gusaba tumanya kora mambia nakyo nakibogoki biyamono pateberie tana Ina basani na irane rimbi yamono singende kwa bwatirane kwa ale dromo berenka and then kobolia bwatirane mambia ritomaene buya Marietane kuruku nyakundu mwenga yatangino yomi biyamono agitobeka sogo saba komario essentially naende nyuma totarasa berwa akimambia abakire asenge tuyabari ararire bataku witness
abairi ao na bakwaniriye bia muri kurera tole ekiagera yomine kara kure wiporere onta gete ko bate bia mono stenge chumwacha bia mono asenge jo mwatokoba kuru bosongo na yale konyarekana imbe jebuye bali mwatokoba bia mono sesenigwa na bamo baraiga na inu seseniwa mwato sirira sechinchira chinyinge bia mono na inde togenderete yangi yo mwana minto teraera tukale mambia na romoje moje Kenya sai abalinda sobot kubalero ya sai abamete chinguru egere mambi tonyu merana riri goma tokole celebration yo mweso ya monosa ya mono mazo sema soko ngali baga na ije jumantara saba kanisa nere rojensa ai kur fraova nyatangi na uba to bajo to chage ki kanisa ni igolende na ko rio morisio moneno le mese asai karanzi tai ya kwa ninganemo ya kingu kwa na karo egere manya pare to saba el de James ero no ve yo James tayo digan sabe bono lekini ne tra saba digan tigero mo no joisi que fungo yo toka se Isaya 25 fungu la 8 omone nengo chiko siriara makweli kale na kale marika tari chiko na tu sirio bosoko igona bo mungina no gwatika riweka na ponta que ten comente que fungo kende go toka se Jeremia 49:11 yego te van a batiga van a batagwatia baise nganya sai na balinda babeke moyo na wabura kabamba nsembe igolende mungina ni challenge lakini you accepting ya nyari kanini ikatusabe mojenu motonginya sawa itu yuri romana chenu oba kwoto yue kyalo tata ituna bana bao watu anshe nya sawa itu koleta nya sawa itu kutuko konene asenke ya nyabeli musumbo nya sai isabuna karuarete gwabe to komorana de den gwabe nya sawa itu to komorabuna ara ireiga igatwargo sabo monene mongino tigaire abana baye abachokoro baye abamwabonya sawa itunyaberi nabayiri bechingejo awa otato itore go chomochyoyo orancho monene leto bole mbuisa ine kero yanyarekanire iga elindo ba kuna gotogigwa mugando monene okire buno okire igo okire kinjera awao tato itore igoro nuro chipuna gwato ira bosonga ndi gwato leta koimukire lugure kera kwa bweneire nabono goto kwataneka eke twakoyetigeire nyasawe ito ikaranse sobotuko omonene ose saitani tasokoleto botutukano asenkeye no mugando nyasawe ito nande bunule iga nande mami no nyomente kane ubalete bunura rere bya no gitere nkeye botambe ikyarule tata bwa mabira mange torora mabira nyasawe ito na matuka ito mpya mone ikyaro ya manyete nande kwa jebege to bobisio bonene obekete chimbebe ayubu 14 isano bote ngo atobekeri chimbebe aboto sabo monene utaratu tutarara omonene otwanjere to komanya buya egeko geranya sawo tayo mutongi ono boto gwataneka tata nyasawo ito otwanjere otwama abere njiro to ikichinka cheto buya no tolendo botuko bogima buya na ndi mami nyasawo ito tolete tole nyasawo ito monene kwalio konene kumusumbura ali nyasawo ito legoro iko kwanja kwa okoleke tuwasabira Kristo Yesu oyoromo boli ito amen. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache za kuishi duniani, zahesabika si nyingi. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache za kuishi duniani, zahesabika si nyingi. Habari njema
tumaini kwa wote wamtumainio Mungu, watafufuliwa na wanao uzima wa milele. Mungu awe faraja na tumaini jipya kwa walopoteza ndugu, jamaa na marafiki. Habari njema ni hii ya kwamba lipo tumaini kwa wote wamtumainio Mungu, watafufuliwa na wanao uzima wa milele. Mungu awe faraja na tumaini jipya kwa walopoteza ndugu, jamaa na marafiki. Machozi usilie, waliokufa wote watafufuliwa. Tutakutana nao, tufurahi nao, tutacheza nao, tukiwa washindi wa dhambi. Tutaimba nao, tukizunguka zunguka kiti kile cha enzi mbinguni. Mauti wala machozi hayatakuwepo tena. Machozi usilie, waliokufa wote watafufuliwa. Tutakutana nao, tufurahi nao, tutacheza nao, tukiwa washindi wa dhambi. Tutaimba nao, tukizunguka zunguka kiti kile cha enzi mbinguni. Mauti wala machozi hayatakuwepo tena. Habari njema ni hii ya kwamba lipo tumaini kwa wote wamtumainio Mungu, watafufuliwa na wanao uzima wa milele. Mungu awe faraja na tumaini jipya kwa walopoteza ndugu, jamaa na marafiki. Habari njema ni hii ya kwamba lipo tumaini kwa wote wamtumainio Mungu, watafufuliwa na wanao uzima wa milele. Mungu awe faraja na tumaini jipya kwa walopoteza ndugu, jamaa na marafiki. Habari njema ni hii ya kwamba lipo tumaini kwa wote wamtumainio Mungu, watafufuliwa na wanao uzima wa milele. Mungu awe faraja na tumaini jipya kwa walopoteza ndugu, jamaa na marafiki. Habari njema ni hii ya kwamba lipo tumaini kwa wote wamtumainio Mungu, watafufuliwa na wanao uzima wa milele. Mungu awe faraja na tumaini jipya kwa walopoteza ndugu, jamaa na marafiki.